isizukulwane esinye sikamakhulu lo. Bekudlalwa inantsika igusha, wethu yalazi igusha ndithi la mdlalo wegusha ke bebedlala lo mdlalo ke esitradweni yani. So caba lo sesizukulwane zombini kodwa lo omnye kumzukulwane kwamakhelwane kamakhulu, then ke lo omnye sesizukulwane sesitradweni nje qha akaziwa uba ngowaphi. So uyaziwa wethu phofu akekho lapha yabona, but uyaziwa uba ngowapha phezulu, sesizukulwane sapha phezulu kweso strato. Right ke kuthiwa ke kasiqalise igama apha kuthiwa ke athi bathi bedlalela igusha nabantwana yabazi abantwana wethu phofu nathi bantu abadala sifuna udliwa emdlalweni yabona. So uceba balwela ukudliwa like omnye uwina phezu komnye yabo ngeli gusha. So baqala balwa ke ngoku, baqala balwe apha esitratweni kudlalwa, uthi balwe babethane wethu. Esi sizukulwana sasesitratweni esomntu esingamaziyo ke sibethe isizukulwana sikamakhelwane yabona. Umakhelwane, khumbula kaloku umakhelwane akafuni bantwana bakhe badlale esitratweni. Nangu ke umntana ke zawubethwa esitratweni, yayiqonda ke kuthi umakhulu abethwe isizukulwana salapha next door. Hayi abethwe aphume umakhelwane, lo makhulu kaloku anenzulo aphume bethuna kuthiwa ababili aqala banqande, maye banqanda abanye abantu abadala bakaphumi kodwa kujongiwe esitratweni ngabantu okay kuqhubeka ntoni, mhlawumbi uyakhalima qha ayisana abakhalimele. Then ke kusogqiba ukubakhalimela ababize kwakhe athi mabaze bobabini sesizukulwana sakhe, then bese sesizukulwane singazazi uba sesawuphumza. Okay, uyalandela mos? Alright. So ke ngoku athi umakhulu bangene bobabini labantwana emzini walo makhulu anenzulu. Bawungena uthi istrata mamela, khumbula kaloku abantu esitrateni bebejongile ndithi kodwa abantu abadala bebengakaphumi. So ke ngoku kuthiwa once umakhulu lo anenzulu, mhlawumbi isizathu nenzulu wethu andithi lo makhulu lo anenzulu awubafaka emzini wakhe evala umnyango. Kwakhona kuphuma abantu abadala, senje abadala bebenokwazi ukunceda nabo. Ke babuze uba hayibo baba abantwana bebesilwa, sekuvele nomama kalo mntana omnye esingamazi uba nguMpumzi. Velile umama khona, bamxelela uba hayi mntu mdala, umntanakho ungene kulaa mzi babizwa ngulaa makhulu waphaya ngoba bebesilwa nesizukulwana saphaya. Kuthiwa